Hola babies, de nuevo. El día de hoy ya vamos a bajar, pero miren cómo se veía la ciudad prendida. Siento que esto está haciendo súper infinito, pero se los juro, subimos hasta hasta la punta, ¿no, Betty? Subimos súper arriba, ¿verdad? Ya llevamos como unos 30 minutos y luego pasó algo súper feo, que luego se los cuento. Pasó algo súper feo que a todos nos tenía, ya casi hasta llamábamos al 911, pero, ay no, pasó súper feo. No se pasen y pues ya hasta ahorita pues estamos viendo que apenas estamos bajando. Como ya ven, ya se está haciendo de noche. Pony salvaje. ¡Ah! ¡Ah! Iba a caer, perdón. Bien. ¿Verdad que pasó algo súper feo? ¿Lo cuento? No. Ah. Ay, no, pero fue súper feo. Y miren, ya en las noches nos está agarrando. De hecho, nos íbamos a quedar, ¿verdad, Betty? Pero no traemos cobijas, necesitamos de campaña. Y luego lo peor es que somos muchos. Ese niño que está ahí, no trae suéter. Y pues bueno, yo traigo 2 suéteres. Y todos traen 2 suéteres, pero... Ahí, en la cancha que encontramos mi papá y yo. Ok, ya. Ok. Aquí hay unas plantitas muy bonitas. Ay, no, creo que no hay de estos. Ok, ya no se ve nada total. ¿Gomis? Hola, gomita, Tarzán. ¿Ahora para abajo? Sí, anda. Ven acá, Tarzán. Uy. Se le pasa a las personas babosas. Mírate. Cállense. Oigan, aquí. Esto está súper feo. Miren, allá hay unas casas. Ok. No bajamos, por suerte. Nena. Ya no se ve nada, se los juro. Ya no se ve nada. Tengo miedo de que no se vea nada. Chicos, si ya no ve nada, sí sigo grabando, pero ya no se ve. Ya no se ve nada. Por suerte, yo no me he caído. Oye, hasta da miedo cómo se ve el cerro. O sea, no se pasen. O sea, el bosque, o sea, vinimos a un bosque tan loco. Mira mi mano. Está súper sucia. Venimos a un bosque súper loco, súper feo. O sea, no se pasen. O sea, hasta da miedo ver para allá. No, me da miedo. Aguas con el perro, no los vaya a tirar. O sea, me da miedo y me da, o sea, no pánico, pero sí me da miedo que me vaya para allá. Y o sea, y como si les dije, fue algo súper feo que nos acaba de pasar, por eso hasta ahorita estamos bajando, porque nos pasó algo súper feo con uno de mis sobrinos. Pues él me dijo que no lo puedo contar, porque o sea, fue súper feo, o sea, se perdió en el bosque él, o sea, se fue porque pasó un conflicto y él se perdió en el bosque. No estoy tan loco como para aventarme. ¡Ya vámonos! A ver, voy a gritar ayuda. ¿Sí? Va. ¡Ayuda! ¿Sí ya te asustaste? ¿Por qué? ¿Que le ayudó? No. Ahí vamos. Ok. Miren. Pero se los juro, pasó algo súper feo. Pues como les dije, fue una story time. Se les voy a contar. Fue súper feo. Yo pensé que sí nos íbamos a quedar realmente aquí. Dije, no, o sea, no nos podemos quedar. ¿Por qué? Por lo mismo, porque, o sea, va a ser... Porque va a ser va a ser un friazo. O sea, no hemos avanzado nada. Chinguese lo que tenemos que bajar. Ya ni se ve nada. Se ve para allá. O sea, ya ni me han de ver a mí tampoco, ¿verdad? Mi mano está súper cochina. Es que esto, lo que está como azulito, de unas moras.
No te pases, Andrómeda. Viola. ¿Verdad que pasó algo súper feo? Sí, mi hermano, Se perdió, ¿verdad? sí, se perdió hasta por allá. Hasta allá en esa luz. Sí, o sea, se perdió súper feo y fue algo y todos estábamos buscando. ¡Mira la luna! Ahí está la luna. Oh, sí se miran. A ver si le alcanzan a ver, miren, ahí está la luna. La luna. Y como les dije, pasó algo súper feo, súper terrible, que fue porque hubo un conflicto y pues Ian dijo, papá le dijo que se fuera y pues él se fue y se bajó por todo el bosque por allá y luego se subió por acá para buscarnos de nuevo. Y, o sea, fue súper feo porque nosotros pensamos de que no, o sea, ya no lo vamos a... Y, nena, se ve mi cara. Ah, fue algo súper feo y, perdón, y pues no dijimos, no, pues ya no. Y luego en eso, debo seguir contando, luego en eso, pues mi hermana, la que saludó, dijo, mira qué bonito se ve la ciudad. Dijo, no, pues ya, dije, no, y pues le dijo uno de mis abuelos, a mi abuelo le dijo, no, pues llévate a los niños y ya yo me quedo aquí con Diego a seguir a buscar. Miren, esto que ven aquí, miren, este palito, pues largo, se come. No, porque por aquí no era, mamita, ya subimos por otro lado. No, pues a ver si lo encontramos, a ver. Ok, y como les decía, para hacer saliva. Betty, ¿le seguimos? O sea, nos falta un montón, chicos. Ya no me veo nada. Bueno, o sea, con la lámpara sí, pero... Bonita. Creo que ella es la única que se ve. Ok, nosotros hay que seguir avanzando, chicos. Y después, pues... Dijo mi hermana, y yo le dije, oye, ¿puedo llamar a mi mamá? Le digo, me dice, ¿tienes saldo? Y le dije, no. Y me dijo, le digo, no, pues entonces mejor llamo al 911. Le digo, y ya, le digo, llamo al 911 y pues le digo que pues, que pues mi hermano se perdió. Le digo, pues que mi sobrino se perdió pues mi sobrino. Digo, pues que mi sobrino se perdió en el bosque. Y pues ya, y pues luego estaba así, ¿no? Y pues mi hermana me dice, no, pues no. Y pues ya nos quedamos un rato, pues andábamos gritando, desesperados. Nosotros nos íbamos a la casa y íbamos a llamar a Protección Civil, íbamos a llamar a los policías o al 911 para que vinieran, para que nos ayudaran a buscar, pero fue súper feo, se los juro, fue súper feo. Todos nuestros viajes, bueno, no viajes, pero sí, como que todos nuestros viajes o a los lugares donde vamos, siempre debe de haber una cosa que salga mal, siempre. O sea, vinimos al bosque y como se había dicho que llegamos a los 40 suscriptores. Bueno, 41 con Gloria. Y Gloria, besos. Y sí, te voy a ver subido. Y nos vamos ya, como ya me creyeron, venimos al bosque. Y pues, mi nena, ¿verdad que fue súper feo? Jenny, nena, ¿se ve mi cara? A ver. Oh, déjate alumbra a ti, a ver. Ah, sí, es cierto. Ya. O sea, fue súper feo. Ay, aquí sí nos vamos a tener que bajar. O sea, nos falta un montón. ¡Ayuda! ¡Ayuda! O sea, no sé, o sea, chicos,